Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekka gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorír. Allah tabaraka wa taala onorar awazore kobul gorí louk. Koumore duha dibolla zine awaz dor, Allah taala onorare hálak gorouk. Tóile yián to Ansarir, ekka dá Ansari de mori giyé buli thaijjilam. Amar to aiccé ni giya. Toi cúkuriya. Te Ansarir hóboror mazé hotá hoidde añí Ansari sáfore. Ki buli hoilé, tuñí to beggún ettefak óiyoro, hé, jur óiyoro ham goittó hoór. Hodún nafak, hodún fak, milaiba keéngorí? Milaiba keéngorí? Sai milai do sai tuñí. Tuñí milai dódde óile, milai zodi farodde óile, córiyot mutafek, hé, tuáñr yián loi zaiyum. Zodi milai no farodde óile, honodin ói no fare iín. Nizor maar feçottú óiye de bái, híba zodi din hárai félaiye de óile, hé? Ar zodi fol ói giyé de óile, din sára ói giyé de óile, nastik boni giyé de óile, híba bái hoó no za. Tuáñra bái bái hoódde yá lofzó íba félai do. Bái bái hoití kolma fori aá foribó. Kolma fori musolman ówa foribó. Tuáñra musolmanor dorja nái to. Accá, ziíne komiti baindó buli hoór, Rohingyar nam diyóre. Ziíne komiti baindó híin NVC no dóro buli. Tuáñra corot gorí gorí aiyó sai. 28 zinna guruf ziín niki asó, Tabber hándan. Tuáñra corot gorí gorí aiyó sai. Tuáñra keéngorí amattú nafak hodún fakor mazé milai diba? Kiyólla zodde milai? Hoó sai, Rohingya koumore hótom goríbolla milai dódde. Kiyá tuáñra ze Bormar kanunor mazé zodi zadde óile, Bormar kanun, Bormaiye age tuáñrare elómdar ókkol ziín asé, iín beggún NVC luwa baiyé. Bama Muslim, Mama Muslim giyó goi. Tuáñra Rohingya Muslim keéngorí boniba abar? Moge kobza goijjé, Moge eén goijjé, Mog loiyóre añára uggúa óiyi, Mog loiyóre añára de asé ki nam hoó de Arkanore alok goríyum, Bormáttu alok goríyum, héen hoódde né? Kiyamotor dino fura duniyai ailé húda Bormáttu alok gorí no faribí. Duniyai, duniyai. Yián mani lois. Ar tuáñra ziín niki fathi hoór, Rohingyar nam diyóre, endila golot hotá, golot sabab no dibar. Yá diyó de izzot, ekkán gorí, aijjó bout izzot asé. Muúntu héndila awaz no diba. Ze manúic fathi baindó, 200 manúic basi basi loiyó, híin NVC no ló buli óre kolma fori fori aiyó sai beggúne. Añárar right side de, añára fura duniyaire bisar diyí de, añára Bangladecor bisar no diyí de no. Fura duniyaire bisar diyí, aijja tin mottor refugee óiye, tin mottor refugee, tin mottor refugee Bangladece biccé, tuáñra loi miliyóre. Hotá buzón né? Eçé Bangladecor honó dohól nái. Añárar kanunor bútore honó Bangladecor dohól nái. Háiddo maiddo, foicá moicá, ziín magi sazi asé, tará kessú hár, ki híyanor mazé añára razi. Mogor añára Rohingyar kanunor sombonde Bangladec honó dohól nái. Rohingyar dalal ókkole taráre kini loi tuáñra pawar loi Rohingyare zulum goródde né Bangladecor mazé? Bangladecor hókumotoré añára hóraf nohoóir. Tarár decor mazé tará zeén goríbo gorók goi. Tuáñra ki loiyóre Rohingya zulum goródde? Tuáñra amattú keéngorí Rohingya buli hoói, tuáñra koumiyot bodoli, nationality bodoli, tuáñra Rohingya keéngorí boniba? Tuáñra Borma Muslim, Borma Muslim óiye dé eçé. Yián golot hotá noó. Yián corot gorí aicé tui. Ansarire hoóidde. Zendila endila gorí boyan diyós, héndila yián corot gorí aicé. MBC ola noó buli. 28 zoinna guruf yián MBC ola noó buli corot gorí gorí aicé. Tuáñrare Bormar hókumote age polisi diyóre, tuáñrar nationality loi félaiye. Rohingya loi ham gorí no fare fán. Tóile Rohingya yad asé, cóñçottu bala gorí de hínottú imandar ola zin asé nitti diya. Beiman ókkol ze beimanot asé Rohingyar bútore, tabbe dalal ókkol asé, alem zalem mastor. Te zin mumin ókkol asé, mumin ókkol uthí de. Mumin hodún faiba? Cótkara fañs zon faiba de. Aró 95 zon munafek asé. No dece no sine, no koume no sine, no dine no sine, bana hána, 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 goru, goru moicór duli giyé de. Eçé fathi tulódde abar. Fathi ze maincé hókolla, raitolla háitiyar dóijje, hé maincé banai de fathi. Hé maincé banai de lidar. Tuáñra amattú fura duniyare duha, duha dibálla, eé? Zedún cokkol loiyó, hín cokkol Rohingya koume zane hín. Kibáfe cokkol loiyó de yián. Hétolla tuáñrare añára hóram no hoóir. Tuáñra MBC no ólo buli, 28 zoinna guruf. Zin Rohingyare aijja 8 bosór foijjonto zulum gorí gorí aiyór, mari mari aiyór. Rohingyar nam nicán no táibolla. Rohingyar hók no saibálla, manúic íne corot gorí gorí aiyó, tuáñrare añára support goríyum. Zodi ende Rohingyar nam dóri zodi tuáñra duniyaire be koumore besibálla zodi surot goródde óile, añára hín no mani. Tuáñrare izzot dito no diyum, tuáñrare muúmikká awaz dito no diyum de. Hétolla fura Rohingyar hók, Rohingya hoó de íba Arkanot táiren sa. Fura Rohingyar hók, fura Rohingyare duniyair mazé, duniyair kabbá kula samar kuçor mazé Rohingyar de asé ki nam hoó, rejistri gorí óro, Rohingyar hók, Rohingyare zodi defélat dóile, añárare repatriation gorá no forer. Zar zar górot te zaiyum de, zar zar bíçar mazé te gór bañdiyum de. Tuáñra to duniyaittú, duniyaittú añárar modot gorá no forer. Añára zobin añára gór goijjum bái, añára zeén gorí gorí fariyum añára goríyum. Añárar fura right tán añárattú lagedde. Añára Bormare maribálla, Mogore maribálla, héng hoiyóre Bangladecóttu hodún beiman ókkol, beiman alem ókkole awaz nelai diya, híinor duara tuáñralla nuksan hodún óiye, Rohingya koumolla. Añára maramari goríbolla uthí de no. Fura duniyair mazé hók án, right tán, Rohingyar hók án, right tán faibolla bisar diyé de. Bisar hone diyé? Aung San Suu Kyi diyé. Hon torikale diyé? E bolotor fuain ókkol. Hon torikale diyé? Ze torikaye, ze torika niki duniyai foijjonto yián ammá báfi no fare. Hé torikale diyé de. Kurani siyasot loi diyé de. Duniyabi siyasot loi no. Aijja Aung San Suu Kyi ye Rohingyar nam, Musolmanor nam no dóitto de, hé zagar mazé ki hoiyé? Arakan Rohingya Salvation Army ye 30 cán gáñthi maijjé. E añárattú awaz yián laiggé diya. Tore kiyólla maijjé diya? Bisar híyan táki diya. Kiyólla maijjé de? Tarare aijja 75 bosór foijjonto tarar right, hók loi félaiyóre, tarare gulam banai zulum goródde, hétolla tore maijjé de. Duniyai yián hoór diri. Hétolla beimanor fuain ókkol, tabber fuain ókkol, dalalor fuain ókkol, tuáñra komiti zibá niki awaz dór, híbar awaz bilkúl no diba, sar mottú zaiyóre. Izzotolla, izzot sáte táito mone hoódde óile. Tuáñra ibá kiyólla goródde? Ruáinggare hótom goríbolla komiti bainno de. Duniyaittú magibólla komiti bainno de. Tuáñrattú, tuáñrar lidar añárttu no lager. Tuáñrar lidar no lager. Añáráttu fuain yá noiya fuain uiththé de iín beci beci tuáñrattú no barik. 10 dabol barik, ibá iín nam imandar. Tuáñra de beiman. No musolman, no kafer. Dolil diye yían noile. Tuáñra musolman diyan. Sudir munafekor fuain ókkol. Koumore duniyaire amotto duha dodde. Duha in felai.